daming buhangin. Tignan nyo guys. Parang masapa rin ako. Di ko alam. No need, te. Te, no need. Anak. Clean day, clean day, clean day. Dami. Dami. Yes, ma'am. Pagod na ako. Sentence! Yes! Perfect na, perfect na, perfect na, perfect na. Yun, ang fishing catches. Ano to? Okay. Yun. Linis na. Ay, sabi ko siya. Yun. Itong batang kumag. So guys, like and subscribe po guys. Pinaghirapan po namin. Ito. Baliw to. Bye bye! Hi.